Phauj tus ntxhais muab dab laug tus tub yuam thawj zaug, mas kuj yog ib zaj neej neeg uas tau tshwm sim muaj tseeb tiag. Ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua tus, zoo siab uas tseem muaj sij hawm caij nyoog rov qab tau tuaj ntsib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws thiab, mas kuj yog lub sij hawm uas muaj txoj kev zoo siab kawg li. Nyob li lub sij hawm no npaj tau zaj no thiab yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug lub caij lub nyoog nyob rau ntawm Hmoob Kev Paub Channel no. Vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws txhua tus ho yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo raws li lub sij hawm. Mas nyob li zaj no kuj yog ib zaj uas tau txais los ntawm ib tug kwv hais tias kom muab nws zaj no coj los tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau laug lub caij lub nyoog nyob rau ntawm kuv tshooj no. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau uas koj ua kwv ho tseem muab zaj no pub rau kuv tham thiab. Thov foom ib lo lus zoo kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj yim neej. Es kuv thov coj caw yaum tag nrho peb tsoom mloog sawv daws, peb ho los koom nyob rau zaj ntawm no. Es kuv ho yuav muab sawv tas li yog tus kwv no coj los tham pub rau peb sawv daws tau laug lub caij lub nyoog ib nyuag pliag rau tom ntej no. Kuv lub npe hu ua Yaj Pov, kuv nyob rau ntawm ib lub zos. Lub zos ntawd peb hu tias lub zos Tsua Ntuj uas nyob ze rau sab xeev Xiav Khuam ntawd. Nyob rau sij hawm ntawd, ntshe kuv yog muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 18 lub xyoo ntawd. Nyob rau ntawm peb lub zos kuj yog ib lub zos uas loj loj dav dav thiab. Tsis tas li ntawd, nyob rau peb lub zos ntawd yog ib lub zos uas zoo zoo teb yeeb thiab ua zaub noj tej. Kuv niam thiab kuv txiv peb kuj los nyob rau ntawd ntev ntev kawg nkaus lawm. Nyob rau thaum ntawd kuv txiv kuj yog ib tug neeg quav quav yeeb kawg nkaus nyob rau ntawm lub zos ntawd. Luag teb chaws zej zog sawv daws yeej tsis tshua nyiam. Kuv txiv kuj muaj li ntawm ob peb tug kwv tij thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuv txiv kuj muaj li ntawm ob peb tug muam. Nyob rau sij hawm ntawd kuv thiaj yog kuv txiv ib tug tub uas rau rau siab kawm ntawv kawg nkaus li. Vim niam thiab txiv txom nyem quav yeeb quav tshuaj, ces ua me tub me nyuam ces yuav tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv nyob rau sij hawm ntawd. Nyob rau thaum ntawd kuv thiaj li kawm ntawv tag nyob rau qib mos 4 mos 5 ntawd, ces ntshe hnub nyoog thaj tsam 17 18 xyoo tej ntawd xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav tuaj mus kawm ntawv ntxiv los yog kawm phwm nyob rau pem nroog loj. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, peb kuj muaj ib tug phauj uas mus yuav ib tug yawg laus nyob rau pem thiab. Es yog kuv tuaj mus kawm ntawv rau pem ces kuv tsis muaj chaw nyob los yog chaw poob ces kom kuv mus pw pem peb tus phauj lawm, es kuv thiaj li tau chaw poob. Nyob rau sij hawm ntawd kuv kuj tseem me quav los yog tsis tau tham hluas nkauj dua kiag li. Kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias mus los kuj mus thiab. Ces thaum uas kuv mus txog rau pem peb tus phauj lawm, ces nyob rau thaum ntawd mas phauj tus ntxhais ntawd kuj yog ib tug uas muaj hnub nyoog zog kuv me me lawm, ntshe nws yuav hlob kuv thaj tsam li ntawm ob peb xyoos tej ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd nws twb mus kawm ua vib xa a xij los yog ua hauj lwm lawm. Tab sis kuv tseem yog mus kawm phwm nyob rau qib mos 5 mos 6 tej ntawd xwb. Ces kuv twb mus nyob nyob kawm ntawv tau li ntawm ib lub hlis tej ntawd nyob rau pem lawv tsev lawm. Ua cas sij hawm ntawd kuv twb tsis paub hais tias phauj muaj ib tug ntxhais zoo li ntawd thiab. Ua cas nws ho ev ib lub hnab thiab luag ib lub hnab los mus. Nws thiaj li los hu kuv luag ntxhi hais tias kuv tuaj los, kuv thiaj teb nws zoo zoo hais tias tuaj kawg. Nyob rau thaum ntawd, nws thiaj noog nws niam hais tias tus tub no ho yog leej twg. Ces phauj thiaj hais tias nim no yog dab laug tus tub uas tuaj nrog peb nyob kawm ntawv ob peb lub hlis xwb nws yuav tau rov qab lawm. Ces kuv ntsia thaum ntawd phauj tus ntxhais ntawd nws pheej ntsia ntsia kuv kawg nkaus li, rau qhov tias kuv los yeej yog ib tug neeg loj siab zoo nraug, ho phauj tus ntxhais ntawd mas yog ib tug neeg uas kuj tsis yog hom neeg zoo zoo nkauj npaum cas thiab, nws kuj yog hom neeg nruab nrab uas siv tau ntawd lawm. Ces kuv kuj xav hais tias ua cas nws pheej ntsia ntsia kuv. Ces yus los yus yog nyob pem npab nauj xwb ces yus mus rau hauv nroog ces yus txaj txaj muag, ces yus yeej ua ntsej muag daus lawv xwb. Mas thaum yus tseem hluas ntawd yus kuj nquag nquag ua hauj lwm ub no tej kawg. ces tsuas pom yus mus ua hauj lwm thiab ntxuav lauj kaub tais diav ua nom tes lawm xwb. Nyob rau sij hawm ntawd phauj tus ntxhais tab los nrog kuv tham ua si, ces kuv ntsia zoo li nws nyiam nyiam kuv kawg li. Nws yeej tab coj kuv mus ntxuav tais diav ua ke, mus ntxhua khaub ncaws ua ke ua nom tes. Thaum uas nws los nrog kuv nyob tau li ntawm ib ob as thiv tej ntawd, ces zoo li wb yeej sib swm tsawv, tab sis kuv yeej thwm hais tias tej zaum nws yog kuv ib tug muam tiag tiag xwb, rau qhov tias nws muaj hnub nyoog zog kuv lawm. Ces kuv ho tsis kam hais tias yuav tham nws thiab yuav xav hais tias nws yog ua tau kuv tus hluas nkauj thiab. Nws yog ib tug uas twb muaj hnub nyoog lawm, tab sis nws yog ib tug neeg uas muaj muaj tswv yim lawm. Nyob txij ntawd los zoo li phauj tus ntxhais ntawd nws yeej tab nyiag nyiam kuv zuj zus los. Ces tej thaum nws mob plab ub no tej los nws yeej qhia thiab nws yeej kom kuv zaws. Tab sis kuv tsis paub ces kuv lam ua txoj zaws thiab. Tab sis mas yus kuj ntshai ntshai nws heev, rau qhov tias yus tseem yog ib tug tub hluas xwb ces yus yeej tsis tau ntsib dua kiag. Lub sij hawm uas thaum kuv mus kawm ntawv nyob tau li ntawm peb lub hlis rau ntawm tus phauj ntawd, ces tab tom txog caij uas kuv yuav rov qab los kawm ntawv lawm, kuv thiaj li rov qab los rau nram peb lub zos uas zos Tsua Ntuj nrad. Sij hawm ntawd tab tom yog sij hawm uas nim no kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ua teb ub no tej lawm. Ces tus phauj tus ntxhais ntawd nws cuaj kaum los nws yuav nrog kuv los tsev los saib dab laug lawv. Tab sis loj hlob li ntawd nws yeej tsis tau los pom dab laug lub tsev thiab yeej tsis tau los pom peb lub zos dua ib zaug kiag li. Nyob txij thaum ntawd uas nws thiaj li paub kuv, ces nws thiaj xav los saib dab laug lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis pom qab ua cas, kuv thiaj tau coj nws rov qab los mus tsev, los rau pob nram peb lub zos Tsua Ntuj. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tab tom mus teb tag lawm. Ces kuv kuj coj nws wb los nyob nyob rau pem tsev ib me chim, twb tsaus ntuj zuag ces kuv niam mam li los tom teb los. Kuv niam nkawd los txog, kuv niam thiaj hais tias, Me tub, koj coj leej twg los? Kuv niam nkawd twb ntshai ib tsam yog tau nyab, nkawd mam li ntsia ntsia nkawd thiaj li paub tsawv lawm, ces thiaj li qhia hais tias yog phauj tus ntxhais. Ces kuv niam nkawd thiaj zoo siab zog. Nyob rau sij hawm ntawd mas, o, nim no phauj tus ntxhais nyiam kuv kawg li na. Ces kuv coj mus ev dej ub no tej mas peb yeej muaj ib lub nyuag pas dej haus uas nyab deb tsawv rau ntawd. Ces kuv niam peb los yeej txom nyem nyob rau sij hawm ntawd, ces tsuas yog ev tej nyuag thoob los yog kwv dej ub no tej, mas nws yeej ua tus nquag nquag nyiam nyiam kuv ces nws yeej sawv ua tshais rau peb noj thiab nws coj kuv mus ev dej rau ub rau no. Tab sis kuv ruam ruam, ces kuv yeej tsis paub ua cas rau kiag li. Nyob rau sij hawm ntawd nws yeej hais tias kom wb sib tham, tab sis kuv xav hais tias cia wb ua nkauj muam nraug nus xwb ntshe yuav zoo dua, ces kuv yeej tsis kam kiag li. Tab sis tus muam ntawd nws yeej yuam kuv tas li. Nws yeej thab yus, nws yeej tuav rawv yus tes, yus tsis pom qab ua cas mas yus kav liam xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj zoo siab kawg li, nkawd yeej xav kom kuv yuav phauj tus ntxhais ntawd. Tab sis kuv cia li xav hais tias yog phauj tus ntxhais lawm ces kav liam cia kuv tsis yuav. Lub sij hawm ntawd nws los nyob tau li ntawm ib as thiv ntawd, ces zoo li kuv yeej tsis tshua nyiam nws heev ces nws thiaj li tau rov qab mus rau pem tsev lawm. Thaum dhau ntawd los nws kuj cia li hu xov tooj los nrog nrog kuv tham thiab nim no kuv txawm mus rau qhov twg los nws yeej hu thiab nws yeej tuaj saib kuv. Ces kuv cia li ntshai ntshai nws, kuv tsis pom qab ua cas. Ces tej thaum nws hu xov tooj tuaj los kuv yeej tsis nrog nws tham li, rau qhov kuv tseem hluas hluas, nws ho ib nyuag laus zog thiab, ces kuv ho tsis nyiam nws. Thiab tsis tas li ntawd los nws ho yog tus phauj tus ntxhais thiab. Yog li ntawd lub sij hawm dhau mus zuj zus, ces ntshe nws thiaj li nrhiav tau ib qho hauj lwm uas nyob rau nram nroog loj sab nram Vias Cas nrad, ces nws thiaj li mus ua hauj lwm rau nrad lawm. Thaum ntawd kuv thiaj li tab tom kawm tag nyob rau qib mos 6 ntawd. Kuv ho raug mus kawm ntawv nyob rau sab Luam Phaj Npas pem. Kuv thiaj li tau txiav txim mus rau pem lawm. Tom qab thaum kuv mus kawm ntawv tau li ntawm ib lub xyoos ntawd, ces nws yeej tseem hu xov tooj thiab yeej tseem nrog kuv tham. Nws yeej hais tias nws nyiam kuv heev li. Kuv txawm tsis nrog nws tham los tsuas yog kuv kam txais lub xov tooj xwb ces nws yeej yuav hu los nrog kuv tham. Kuv tsis pom qab ua cas nyob rau xyoo ntawd tab tom yog ib xyoos uas txog lub sij hawm uas yog nplog tab tom ua lub npus ntov dej tej ntawd, ces kuv thiaj li tsis los tsev. Kuv cov phooj ywg lawv los tsev tag ces xyoo ntawd kuv tsis muaj nyiaj ces kuv thiaj tsis los tsev. Ua cas thaum kuv paub hais tias kuv tsis los tsev ntawd xwb ua cas cuag li nws ho paub thiab. Nws cia li hu xov tooj rau kuv hais tias kom kuv txhob mus tsev, es nim no nws yuav coj peb ib tug muam thiab nws yuav los nrog peb ua si nyob rau sab Luam Phaj Npas ntawd. Nyob rau sij hawm ntawd kuv thiaj hais rau phauj tus ntxhais ntawd hais tias, kuv tsis los tsev rau qhov hais tias kuv tsis muaj nyiaj thiab ces tej zaum kuv tsis los. Ces thaum ntawd nws kuj mus ua hauj lwm ces nws kuj npaj tau nyiaj ntau tsawv thiab. Ces nws thiaj zoo siab hlo hais tias yog koj tsis mus ces nim no koj nyob twj ywm es wb los txog pem koj rau koj coj wb mus ua si. Kuv twb xav hais tias ntev ntev lawm tej zaum nws yuav tsis ua cas rau kuv lawm thiab. Ces kuv kuj zoo siab hlo tias kav tsij los twb ntev ntev sib ncaim ntev ntev no lawm, twb xav xav sib pom lawm thiab. Ua cas lub sij hawm uas thaum txog kiag ntawd, ces nws thiaj li kom kuv mus tos nws puag tim uas nws chaw nres tsheb. Thaum uas kuv mus txog rau tid kuv kuj saib yog pom ib tug ntxhais uas nrog nws los. Tus ntawd kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj ntxiag thiab ntag. Ces nim no nkawd thiaj li los, ces kuv thiaj coj nkawd mus txog puag nram qhov chaw so uas yog qhov chaw pw. Ces nim no tus ntxhais uas nrog nws los ua ke ntawd, uas yog peb ib xeem Hmoob ntawd, nws hais tias kom nkawd mus xauj tsev pw, es tag kis ces peb mam li mus ua si xwb. Tab sis phauj tus ntxhais tsis kam li. Phauj tus ntxhais hais tias nim no twb tsis muaj neeg nyob tag lawm, cov phooj ywg lawv twb mus tsev tag lawm, ces kav tsij nrog kuv pw hauv kuv lub hom phav los yog kuv qhov chaw pw hauv xwb. Mas nyob rau thaum ntawd peb mus kawm ntawv nyob rau sab Luam Phaj Npas ntawd, mas lawv cov tsev ntawd yeej tsis muaj txaj ub no tej li na. Lawv tsuas yog pua xi mas du du tas zog ces koj cia li nqa koj daim lev thiab daim pam puas coj mus pua rau xwb. Ces cov phooj ywg lawv cia li los tsev tag lawm. Muaj li plaub tsib leeg tab sis lawv los tsev tag ces tshuav kuv ib leeg xwb. Ces ho phauj tus ntxhais tab tom los pom ua kaj li ntawd thiab lauj. Ces nws thiaj li hais tias tsis pub nim no nkawd mus pw nkawd, mus li ntawd ces tseem yuav xiam nyiaj thiab. Ces kom cia li los nrog uas nim no kuv pw hauv xwb. Ces thaum ntawd kuv kuj hais tias pw los kuj pw xwb, txaj twb dav dav nyaj yuav tsis ua cas, rau qhov nkawd ob leeg poj niam, ho kuv ib leeg txiv neej yom. Ces hmo ntawd peb kuj pw ib hmos. Pw ib hmos ces kuv kuj coj nkawd mus ua si rau tej qhov chaw ua si nyob rau hauv Luam Phaj Npas hauv. Peb kuj mus ua si lom zem xauv npo rau ub rau no, nkawd los kuj tsis muaj hluas nraug, kuv los kuj tsis muaj hluas nkauj thiab. Kuj ncig mus mus los los rau ub rau no, ua rau peb zoo siab tag nrho. Ces peb kuj yog hais tias los nyob hauv tau li ntawm ob hmos kiag na. Nyob ob hmos ces ntshe zoo li nkawd nyiaj tag lawm lauj. Ces hmo thib peb ntawd ces ntshe nkawd yuav tau rov qab mus lawm. Ces hmo ntawd ces nim no tshuav ib co phooj ywg uas nyob tsev ze rau ntawm peb nyob ntawd kuj yog peb ib co Hmoob thiab. Ces cov me nyuam Hmoob ntawd lawv kuj yog cov me nyuam tub muaj peb plaub leeg thiab. Ces peb los txog ces nim no phauj tus ntxhais thiab phauj tus ntxhais tseem hais rau uas nws tus phooj ywg nws coj ntawd los thiab hais rau kuv hais tias kom peb mus thab pab tub hluas ntawd haus cawv. Ces kuv twb tsis paub dab tsi li, ces kuv kuj hais tias seb neb puas xav haus xwb, yog xav haus ces haus kuj haus xwb los as. Nyob rau thaum ntawd mas kuv yeej tsis tshua nyiam haus cawv thiab. Ces peb tseem mus yuav tau ib qho cawv ntshe li ntawm ib li cawv tej ntawd. Ces peb yuav tau ob peb nyuag nqaij thiab, ob peb tug nqaij ci thiab. Ces peb kuj coj los noj ua si nyob rau ntawm qhov chaw haus cawv ntawd. Ces kuv kuj haus tau li ntawm plaub tsib khob tej ntawd, ces zoo li kuv taub hau hnyav hnyav lawm, ces zoo li kuv qaug cawv tsawv lawm na. Ces kuv txawm khiav los pw ua ntej lawm, ces kuv txawm hais rau nkawd hais tias, neb kav tsij haus txaus, ib me pliag ces qhov rooj kuv twb tsis xauv, ces neb ncaj nraim los, ces neb los pw ntawm neb qhov chaw qub xwb. Rau qhov nkawd twb pw tau ob hmos ces kuv kuj xav hais tias yuav tsis muaj dab tsi thiab. Mas niag teb chaws ntawd sov sov tas zog na, ces koj pw ces yeej hle ris tsho liab qab hnav tib lub khiab li pw xwb. Ces nyob rau sij hawm ntawd ces nkawd kuj haus cawv txaus, ces niag muam ntawd, niag muam uas yog peb ib xeem ntawd na yom, nws xub qaug cawv, ces nws cia li ncaj nraim khiav los pw lawm. Ho nim no nws los pw ces nws ncaj nraim rau tim nws qhov chaw uas yog nkawd pw yav tag los lawm. Ua cas thaum ntawd mas kuv yeej tsis tshua tsaug zog heev thiab, tab sis yeej qaug cawv taub hau hnyav tsawv lawm. Ces ho nim no ib me pliag kav hais tias ntshe li ntawm 30 nas this ntawd lauj, ces zoo li nim no tus muam uas xub los pw ntawd na yom, nws cia li tsaug tsaug zog lawm na. Ces ib me pliag phauj tus ntxhais mam li los, los ces los kaw qhov rooj ub no tej tib ntxiag. Ces nws cia li tsis mus rau tim uas nim no nws tus muj tid lawm na yom, nws cia li ncaj nraim los nrog kuv pw. Ces kuv kuj tsis xav li cas thiab, nws kuj pw nws ntawm kuv ib sab ntawd. Nws saib pw pw zoo li kuv pheej tsis thab nws kiag li, ces nws ua tus qaug qaug cawv kawg nkaus lawm. Ces nyob rau thaum ntawd nws kuj nti mus nti los thiab, ces nws tab los thab kuv los yom. Ces thab kuv li ub li no los kuv yeej ua tus tsaug tsaug zog. Ces nws thab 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 kuv lauj, ces nyob rau thaum ntawd ces kuv yeej xav hais tias kav liam, nws yog yus tus muam tiag tiag, yus txhob ua cas rau nws. Tab sis peb ua txiv neej nyob mas yog ib tug poj niam nws los thab koj lawm, ces yog nws thab raug rau koj qhov uas koj muaj siab ces koj yeej nyob tsis tau na. Ces nws thab mus thab los ces ua rau kuv cia li muaj siab rau thiab. Ces nyob rau thaum ntawd nws los qaug cawv tsawv ho kuv los kuj qaug cawv thiab. Ces nws cia li muab kuv thab thab ces muab kuv dov tag ntawd, ces nws zoo siab ces nws cia li tsaug zog ntawd lawm na. Ho kuv ces ho tsis pom qab ua cas lauj, cas nws pheej tsis sawv mus tod. Ces kuv nyob nyob ib nyuag chim twb yuav kaj ntug thaj tsam li ntawm 4 moos, ces kuv nyob tsis tau lawm ces kuv cia li sawv rau nraum zoov, rau qhov tias ntshai ib tsam tus muam tid nws pom thiab. Kuv sawv mus nyob ntev ntev lawm los twb kaj ntug lawm, lawm los ua cas nws yeej tsis sawv li. Ces ib me chim nim no twb uas kaj ntug lawm, ces nws mam sawv hais tias, Ua cas nag hmo qaug cawv kuv cia li los pw ntawm uas nim no Yaj Pov qhov chaw no. Ces kuv luag luag rau nws xwb, ho niag muj tias los nws kuj luag luag thiab. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias kev tham lus no peb tsis zoo tham tag tag es peb tham me ntsis xwb los kom nyias nkag nyias siab ces kuj yog ib qho zoo lawm. Ces ho nyob txij ntawd ces nws zoo siab hlo lawm lauj. Nws paub hais tias nim no nws muab kuv yuam tau thawj zaug lawm, ces nim no nws zoo siab hlo na. Ces nkawd kuj yuav tau ib co khaub ncaws rau kuv thiab, ces nws kuj rov qab mus rau nram nroog loj lawm. Thaum rov qab mus rau nrad, nws kuj hu xov tooj los hais rau kuv, hais ntau tsav ntau yam, hais tias nim no nws tos kom tsis ntev tom ntej no xwb ces nws yuav los nrog kuv nyob ntag no. Ces ho thaum ntawd ces kuv tab ntshai lauj. Kuv tab ntshai, kuv yuav sab laj rau niam thiab txiv los tsis pom qab sab laj. Kuv hais tias thaum ntawd kuv twb muab tso tawm lawm los nws hais tias tseem tso li ntawd los yeej yuav tsum muaj xwb ntag no. Ces kuv haj yam ntshai thiab lauj, rau qhov tias kuv yeej tsis tau nrog poj niam pw dua kiag li ces lawv los pw ze yus xwb los yus cia li muaj qhov ntshai no na. Ces zoo li kuv pheej ntshai ntshai lauj, ces ib ntus tom qab nws hu xov tooj los dag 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 kuv li ntawd ces nws paub hais tias kuv ntshai dhau lawm na. Ces nws thiaj hu rov qab los dag kuv hais tias, nws thiaj hu rov qab los hais rau kuv tias Koj txhob xav li cas. Twb yog tiam neej no kuv pom koj zoo zoo nraug, es kuv nyiam nyiam koj kawg nkaus li. Es koj txawm tsis nyiam kuv los kuv lam dag koj xwb, es yeej tsis muaj dab tsi os. Es koj kav tsij rau rau siab kawm ntawv, thiab kav tsij ua kuv ib tug nus zoo mus kom txog qhov kawg xwb. Nyob rau thaum ntawd, kuv thiaj li kaj siab thiab kuv thiaj zoo siab. Tom qab uas lub sij hawm twb dhau los ntev ntev no lawm, kuv thiaj rov qab los xav txog tej xwm txheej uas tshwm sim ntawd. Xyov yus xav tias yus ua yog lawm los, xyov yus xav tias yus ua tsis yog. Yog muab xav txog txoj kev nkauj nraug, ces yus xav tias yus ua tsis yog. Tab sis yog muab xav txog txoj kev ncaj ncees, ces yeej xav tias ntshe yus ua tsis tau zoo lawm. Es nyob li zaj ntawm no ces muab tham los xaus li no lawm. Ho txawm zoo, qhov twg los peb khaws coj mus siv, qhov twg ho tsis zoo no los nej ho txhob xav li cas thiab txhob khaws coj mus siv, es thiaj tsis muaj tej qho uas zoo li no. Tej qho zoo li no nws kuj yog tshwm sim tau rau qee tus neeg thiab. Es txawm zoo li no los yog tej tug nyiam coj zoo li qhov uas kuv hais no, los peb ho coj mus li no. Tej tug ho tsis nyiam, es nws ho yuav coj li kev nkauj kev nraug los yeej tsis txhaum, rau qhov tias phauj tub thiab dab laug ntxhais, ces peb yeej sib yuav tau, peb yeej ua tau nkauj tau nraug ua ke. Es zoo siab ntau uas koj tseem koom thiab mloog los txog lub vij ceeb no. Thov foom ib lo lus zoo rau koj tus mloog kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tsev neeg. Nyob li zaj ntawm no muab tham tso tseg li no lawm, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.